жолдас екен. Бәрімізді бір Алла қолдас екен. Бақшылардың фестивалі өтіп жатыр. Осы сарай бақшылардың ордасы екен. Ең соңғы боп шығып тұрмын сахнаға. Талғат енді өлегін жолдас екен. Ақырғы боп шығып тұрған бұл Талғаттың орыны да ақырғы болмас екен. Әгигәгім, әгигәгім. Келген кезде жұртымызды мақтанышпен айтамыз ұлтымызды. Таңнан бері отырмын осы жерде қазылар мен жаймен сыртыңызды. Алдыңыздан 31 дей бақшы өтті, біреуі де таба алмады кілтіңізді. Ақыры содан кейін өзім шықтым. Жүзіңізге шақырайын күлкіңізді. Сағатта 12:30 боп қапты ғой, өзім ашып жіберейін ұйқыңызды. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Бисмилла, домбырамды тік ұстадым, дауысын жаймен бұрап дұрыстадым. Ассалаумағалейкім сәлем бердім, өзімнің бауырларым, туыстарым. Ортаға Талғат деген балан келді, тұрғандай топ алдында туыстарың. Мен үй жақта жүрген кезде айттыңыздар, бұл жақта мен жасайтын бір іс барым. Сондықтан алып ұшып келіп жеттім, жиып тастап үйдің бар жұмыстарын. Жан жақтан өнерпаздар келіпті ғой, төгем деп жүректегі ырыстарын. Бақшы ақын жыраудың бәрі жақын, сондықтан дұрыс емес жұлыс ханым. Бақшылардың фестивалін тойлап жатқан, ассалаумағалейкум Гүлістаным. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Төгілсе жүректегі жырдариям, өлеңді санаңызға жырдан құям. Топ ішінде жалғыз ғана ақын едім, Өзбекстан мені ақын қылған ұям. Жан жақтан меймандарды шақырып ап, бір тойын бастапты ғой дүрқариям. Алқымдаған алғысым құтты болсын, сұлулықтан сыр шерткен сырдариям. Әгигәгім, әгигәгім, ай. Дауысым сай болған соң мақамыма, етігім сай боп тұр ғой шапаныма. Ал енді ассалаумағалейкум деп сәлем бердім жүрилердің қатарына. Батыр ұстаз Абдухашим ағаларым, өлеңімді түсініп жатады ма? Мистер Мун, велкум ту Узбекистан, сіз келіп таң арайлы атады да. Тасбөгетте туылған өнер үшін танимыз Ұлжан дейтін апаны да. 19-да гран-приді алып кетіп, жүрей боп кепті бүгін шахарыма. Фикрат әбі, қош келдіңіз Гүлістана, тас түбінде жақсы сөз жатады ма? Мистер Джан әнд мистер Рам, қош келдіңдер, сіздермен өлең сөзім батады да. Бәрін айт та бірін айт сәлем бердім, жүрейлер сәттілік қыл сапарыма. Дея Гуэс, welcome to Узбекистан, хұш келіпсіз менің она ватаныма. Әгигәгім, әгигәгім. Мен едім сахнадағы жарқын қылыш, төгілсін ауызымнан алтын күміс. Тек қана қазақша айтты демеңіздер, мен жақтан болғалы тұр жарқын жүріс. Мен енді басқа тілде айталамын, бұл жағын түсінеді халқым дұрыс. Масалан, өзбекше хам айталаман, мәжбүрку она юртның тілін біліш. Я даже сочиняю и по-русски, дорогие друзья, сейчас поверишь. I am such a strong improviser, I can sing a poem in English. Gerekirse Türkçe de biliyorum, Türkçe kafiye en rahat iş.
Gördünüz mü bana şunca tıl bilemen Kerek bu endi menge bir iş kılış Bana şunca tıl bilgen bolengizge Toğru bu Grand Prix'nin aldın beriş Grand Prix'i kerek emas Şunu hap aytıp otuş kerek duruş Halkımdan artık Grand Prix bolmaydı hiç Halkım borda kerek emas Aldın kumuş agiga Sırdarya koynağına sırtıngan jer Sırdarya jaylağına jırtıngan jer Baldarı balvan bolıp bulğıngan jer Kızları kızgaldaqtay kulbırgan jer Keşegi künge deyin mırza şöl bop Kavını kırda pisip şıntırgan jer Osında tuğulatın er bir berzen Bağıttı bolaşakta umtılgan el Osın dökken keşegi ata jeler Tarihtin koynağında bulğıngan jer Jırtına ana bolğan, pana bolğan Halimaday apamdı gül kılğan jer Kör çağına törelidin tügel aytkan Tora Süleymandardı tuğdırgan jer Ağın degen jan jaqtı bolu gerek Kitap oxıp jañalıq körü gerek Festivaldın Sırdarya'da bop jatkanın Jaqındar jaqsılıqqa joru kerek Akram bulbul hamrahuldar ruhu şat bop Bolaşaqqa öneri konu kerek Gülmurat ben Saydahmattay bakşılardın Öleğinin jaqsılıqqa joru kerek Os aytılgan jumıstardı jasau üşün Meseleni basqa jolmen şeşu kerek Etil Murat'tın jalgız özü ne bitirer Aldına köbrak adam kosu kerek Osay festivalde köbrak jasap Şayırlar şaşuların şaşu kerek Gülistan'da Dil Murat'tı direktör gıp Bakşılardın mektebin aşu kerek Alkabaslar kadan bolsun Ölen aytkan talgat deytin balan bolsun Al endi men jaymenen ayaqtayın Bizdiki alqabastar qadam bolsun Özbekçe aytsam öleñim tamam bolsun Türkçe aytsam öleñim tämän bolsun Bärimizde festival men qutuqtaymın Ärqaşan biybetçilik zaman bolsun Baqşı